Mienh naaic Yesu ih hnoi benx da'yietv ginc oc. Liuz ih hnoi naaic nyei waac se, Yie hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Mv dauh mienh ninh naaic gaax, Yie zuqc hnangv haaix nor zoux se duqv yietc liuz nyei maengc? Ih hnoi naaic nyei waac hnangv nor, Lugaa Sou 18 zaang 18 yiemc mingh taux 30 yiemc oc. Lugaa Sou 18 zaang 18 yiemc mingh taux 30 yiemc. Hnangv nor mbuo buatc nzengc nor mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Maaih dauh zoux hlo nyei Yiutai Mienh naaic Yesu, Baengh fim nyei fin-saeng aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu naaic ninh, Meih weic haaix diuc heuc yie zoux baengh fim nyei mienh? Cuotv liuz Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh baengh fim. Meih yaac hiuv duqv leiz-latc gorngv, Maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx daix mienh, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx. Oix zuqc tongx nimc diex maac. Wuov laanh mienh gorngv, Naaiv deix yietc zungv yie faix-faix nyei fiou taux ih zanc. Yesu haiz ninh hnangv nor gorngv oc, ninh ziouc mbuox laanh mienh, Aengx maaih yietc nyungc meih corc maiv gaengh zoux. Oix zuqc mingh maaic nzengc meih maaih nyei ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh bun nqoi mienh jomc mienh. Hnangv naaiv meih ziouc maaih jaaix nyei ga'naaiv siou jienv tin-dorngh. Zoux liuz daaih gan yie oc. Wuov laanh mienh haiz naaiv deix waac ninh ziouc nzauh, weic zuqc ninh butv zoih haic. 24 yiemc. Yesu buatc ninh nzauh haic ziouc gorngv, Butv zoih mienh aqc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Lorh torh cunx jiex sim-mbuic corc gauh hungh hec butv zoih mienh bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Maaih deix mienh haiz Yesu hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo ziouc naaic, Hnangv naaic, wuov nyungc haaix dauh haih duqv njoux? Yesu dau, Baamh mienh maiv haih zoux nyei, Tin-Hungh haih zoux. Liuz Bide gorngv oc, Mangc gaax, yie mbuo guangc jienv yie mbuo nyei jaa-dingh daaih gan sai-diex. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh weic Tin-Hungh nyei guoqv guangc biauv fai auv fai muoz-doic fai diex maac fai fu'jueiv, yiem naaiv seix ninh oix duqv gaux gauh camv jiex ziex gouv. Nqa'haav hingv yaac oix duqv yietc liuz nyei maengc. Mv daaih gorngv yiem naaiv seix oc duqv gauh camv ziex gouv, mv baac hoz nqaang duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic nyei waac oc, yie zuqc hnangv nor zoux cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih hnoi oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Zeiz nyei, mv dauh mienh ninh naaic taux hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac Ziouv nyei waac dau jienv mengh nyei, oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Sienx ei, Zaangc Diex, sienx liuz yie mbuo nyei maengc maaih mbiuv gorngv yie mbuo sienx, weic benx goiv yienc nyei maengc. Weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Weic zuqc yie mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh oix zuqc hnangv naaiv nor. Zaangc Diex, mengh nyei njaaux taux yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic naaiv ih hnoi bun yie mbuo mangc muonc deix, mangc taux i laanh mienh naaic wuov joux waac. I laanh mienh juangc joux waac naaic. I laanh mienh haiz dau nyei waac fih hnangv nyei, mv baac zipv dau nyei waac se maiv fih hnangv. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv mienh fai muangx nyei mienh, ninh mbuo haih naaic mv joux waac yaac haih hiuv duqv Ziouv nyei waac hnangv nor dau nyei. Mv baac yie sienx dingc gorngv zipv nyei mienh mv fih hnangv. Zipv taux dau nyei waac mv fih hnangv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv koi nqoi mouz laanh mienh hnyouv gaengh, bun ninh mbuo haih koi nqoi ninh mbuo hnyouv daaih haih zipv Ziouv nyei waac, haih buatc taux Ziouv nyei waac gorngv mbuox ninh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor zoux se duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, bun ninh mbuo gengh ei jienv wuov zoux, weic bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv yie naaic mbuo nor, se gorngv ih zanc mbuo haih naaic, mbuo hnamv daaih mbuo naaic haaix nyungc, maaih deix gorngv yie hnamv mv cuotv haaix nyungc naaic. Maaih deix gorngv yie maaih ziex nyungc oix naaic nyei. Zien nyei oc, deix baav ih zanc mbuo mv haih maaih qangx naaic. Meih mbuo maaih ziex nyungc mbuo hnamv taux oc, mv baac yie sienx gorngv mv gunv ih zanc mbuo mv haih duqv naaic, mv baac se gorngv mbuo hoqc zinh ndaangc mienh naaic jiex nyei waac, haih tengx duqv ih zanc meih mbuo oc, mbuo naaic liuz jiex daaih nyei waac haih tengx duqv mbuo ih zanc hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo juangc jienv hoqc taux mienh naaic Yesu oc, ih hnoi benx da'yietv ginc. Mbuo oix mangc gaax oc, Yesu hnangv haaix nor dau mienh naaic nyei waac. Mbuo mangc gaax, mv daan hnangv, mbuo zuqc mangc taux naaic nyei mienh, mangc taux zoux haaix nyungc ninh mbuo naaic, ninh mbuo naaic ninh mbuo gengh oix hiuv fai, goiv naaic tong hnangv fai. Liuz mbuo mangc gaax naaic mienh ninh mbuo hnangv nor zipv dongh ninh mbuo dau duqv dau nyei, Dongh Yesu dau nyei fai mienh dau nyei oc, ninh mbuo hnangv nor zipv oc. Ih hnoi mbuo mangc gaax, mangc gaax dongh ninh mbuo dau nyei waac oc, mbuo buatc taux naaiv yietc dauh mienh ninh zoux hlo nyei Yiutai Mienh oc, yietc dauh benx nyei Yiutai Mienh. Ninh naaic gaax Yesu, ninh gorngv, Baengh fim nyei fin-saeng aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Mbuo mouz laanh mienh mbuo horpc zuqc naaic taux naaiv nyei oc, Yie zuqc hnangv nor zoux cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc? Mbuo mv daan gorngv mbuo nyei maengc mv zeiz gorngv yiem ih seix hnangv. Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv jiez gorn yiem naaiv hnangv. Meih jiex dangx oc, meih sin njiec ndau, meih lingh wuonh mingh tin-dorngh. Dieh hnoi Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc meih lingh wuonh caux jienv daaih, meih sin aengx goiv yienc daaih oc, aengx gapv meih lingh wuonh. Ziangh jienv mienh oc, duqv goiv yienc daaih, meih nyei lingh wuonh aengx liuz mv daic. Weic naaiv naaiv caamx baav naaiv mv duqv longc ziangh hoc camv nyei naaiv oc. Mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang nyei sic. Weic naaiv ninh gorngv mv daan gorngv ih seix duqv ziex gouv, mv baac nqa'haav hingv duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zuqc haih hnangv nor hnamv taux oc. Liuz mv dauh mienh ninh oc, mv dauh butv-zoih mienh naaic gaax, Yie zuqc hnangv nor zoux se haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo naaic jiex naaiv fai, Yie zuqc hnangv nor zoux se duqv yietc liuz maengc oc? Sienx Tin-Hungh mienh mouz laanh mienh horpc zuqc naaic nyei. Mbuo buatc Yesu dau ninh nyei waac oc, mv baac mbuo mangc gaax ninh zipv fai mv zipv. Mv daan naaiv oc, mbuo mv daan naaiv hnangv, mbuo mv baac mbuo aengx juangc jienv mangc gaax ganh laanh mienh dongh naaic taux mv deix waac. Maaih dauh mienh yaac naaic taux naaiv nyei, mbuo oc, maaih dauh mienh ninh goux loh nyei mienh, ninh yaac naaic gaax, Yie zuqc hnangv nor zoux se duqv njoux, yie zuqc hnangv nor zoux se duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz mbuo mangc gaax Baulo dau ninh, mangc gaax ninh hnangv nor zoux, ninh zipv fai mv zipv. Baulo dau ninh nyei waac, mbuo buatc nyei oc, maaih mienh naaic waac fih hnangv nyei, mv baac duqv dau yaac fih hnangv nyei, mv baac zipv nyei mienh naaic mv fih hnangv. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo oc, mbuo hoqc taux naaiv naaic, mbuo zipv naaic hnangv haaix nor? Naaiv weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv ndau oc, mbuo mienh nyei hnyouv naaic hnangv ndau nor, zipv kuv fienx, zipv Ziouv nyei nyim, zipv Ziouv nyei waac naaic mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv daaih zipv Tin-Hungh waac oc. Mbuo zuqc koi nqoi mbuo hnyouv gaengh daaih zipv Tin-Hungh waac, zoux hnyouv mau nyei haih zipv daaih nyim njiec daaih se haih zuangx duqv ziex gouv. Mbuo mv haih naaic, mv baac mbuo haih hoqc naaic jiex daaih naaic nyei waac. Da'yietv oc, mbuo buatc taux naaic Yesu nyei waac. Mbuo hoqc taux naaic Yesu nyei waac. Maaih dauh Ging-Sou ninh gorngv maaih dauh zoux hlo nyei Yiutai Mienh naaic Yesu. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Baengh fim nyei fin-saeng aah! Mv joux waac zungv dingh jienv gorngv duqv nyei, Baengh fim nyei fin-saeng aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc? Ninh naaic taux Yesu hnangv nor, yiem Lugaa Sou 18 zaang 18 yiemc. Naaiv zungv mbuo mangc diuh yiemc Ging-Sou mbuo buatc fih hnangv nyei. Yiem Maako Sou da'10 zaang 17 yiemc mingh taux 31 yiemc, yiem Lugaa Sou 18 zaang 18 yiemc mingh taux 30 yiemc naaic, mbuo buatc gorngv taux fih hnangv daaih dongh wuov deix waac oc, daaih dongh wuov deix naaic, wuov deix kuv fienx naaiv. Mv daan oc, mv daan naaic nyei mienh naaic, mouz laanh mienh aah, horpc zuqc hiuv duqv oc, horpc zuqc hiuv duqv dau nyei waac nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, oix zuqc hiuv dau nyei waac oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo oix hiuv duqv dau nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo hiuv duqv dau nyei waac nyei. Weic haaix nyungc ninh naaic? Ninh naaic zoux haaix nyungc oc? Se gorngv ninh hiuv duqv oc, ninh hiuv duqv ninh naaic nyei waac, hnangv ninh zoux haaix nyungc naaic? Ninh naaic, ninh hiuv duqv ninh naaic nyei fai? Naaiv gorngv ninh hiuv duqv, ninh gorngv ninh naaic naaic, ninh mouz deix ninh gengh oix hiuv nyei fai? Naaic laanh mienh aah, hnangv haaix nor ninh nyei hnyouv za'gengh oix ei dongh ninh hiuv nyei fai? Maaih camv gorngv ninh mbuo oix naaic, maaih deix mienh ninh mbuo oix naaic mangc gaax seix gaax mienh hiuv nyei fai? Maaih deix mienh oix naaic weic zuqc bun mienh gorngv dorngc fai gorngv ndorpc. Maaih deix mienh oix naaic weic zuqc oix mienh gorngv liuz hnangv, mv gunv gorngv mienh gorngv zuqc nyei mv baac ninh mbuo mv ei, daaih hnangv nor oc. Mv baac mbuo oix naaic naaic weic zuqc mbuo oix hiuv duqv mienh gorngv zuqc nyei liuz mbuo ei jienv zoux fai? Naaiv naaic mbuo hnangv nor nyei naaic nyei mouz deic naaic haaix nyungc? Mbuo zoux haaix nyungc naaic oc? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv baac maaih camv nyei hnangv yie gorngv hnangv laanh mienh nor, mbuo naaic oc, mbuo naaic mv baac dau nyei waac naaic mv zeiz dongh mbuo oix nyei. Mv zeiz dongh mbuo oix zipv nyei oc. Mbuo naaic mienh, mienh gorngv daaih dongh mbuo oix deix nor, maaih deix naaic ninh mbuo zungv hiuv duqv zoux zuiz mi'aqv, zoux dorngc mi'aqv, zoux naaiv naaic mv benx nyungc forv. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, maaih deix mienh ninh mbuo naaic gaax, O, wuov nziaamv aac, dungx nyei nziaamv naaic mbuo zouv daaih naaic nyanc duqv nyei forv, zouv zuoqc daaih nyanc duqv nyei forv naaic. Mv maaih mienh naaic jiex naaic waac yie oc. Mv baac yie hiuv duqv Ging-Sou ninh gorngv camv nyei, gorngv maengc yiem nziaamv, yiem Siang-Ngaengc Waac ninh gorngv taux mv duqv nyanc nziaamv ziex nyungc nyei oc. Weic zuqc mv daan gorngv maaih baengc nyei jauv, maaih ziex nyungc yiem nziaamv hnangv oc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv liuz oc. Liuz mv maaih mienh naaic jiex yie, yie liemh zeih hnamv taux yie gorngv, O, se gorngv meih zouv zuoqc daaih mv heuc nziaamv nor gunv nyanc. Ninh mbuo haeqv haeqv leiz jatv, ninh mbuo hiuv duqv nyei oc, hiuv duqv dorngc nyei, mv baac naaic liuz maaih dauh mienh gorngv tengx dien nor, zungx dien mbuo nor daaih mbuo zoux duqv aqv. Naaiv gorngv hnangv nor nyei, maaih deix mienh naaic naaic hnangv nor oc. Mv baac mbuo buatc maaih laanh mienh yiem wuov Siang-Ngaengc Waac oc, mv dauh mienh naaiv gunv loh nyei jien oc, ninh naaic Baulo fih hnangv nyei. Mv dauh domh jien ninh gorngv, Domh gorx aac, yie oix zuqc hnangv nor zoux cingx duqv njoux. Mv dauh zungv zieqv hoic ninh ganh maengc oc. Gong-Zoh sou 16 zaang 30 yiemc wuov. Mv dauh mienh zoux haaix nyungc naaic? A'jang wuov dauh oc, buatc zoux hlo nyei Yiutai Mienh ninh naaic Yesu, ninh zoux haaix nyungc naaic? Mv dauh mienh ninh zoux haaix nyungc naaic? A'jang wuov dauh mienh zoux haaix nyungc naaic mv gorngv oc, mv baac mbuo buatc ninh dau nyei waac mbuo hiuv duqv ninh zoux haaix nyungc naaic nyei. Mv baac mv dauh mienh oc, mv dauh goux loh nyei jien, gunv loh nyei jien naaic, ninh zoux haaix nyungc naaic Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Ninh zoux haaix nyungc hnangv haaix nor naaic, ninh zoux haaix nyungc hnangv naaiv nor naaic, Ging-Sou mengh. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux ninh nyei sic, bieqc hnyouv taux ninh goux loh nyei jauv, bieqc hnyouv taux zoux haaix nyungc oc, mbuo buatc en naaic zoqc nyei oc, mbuoqc horngh nyei sic cuotv daaih yiem wuov loh. Goux loh nyei jauv naaic yiem wuov loh naaic, mbuoqc horngh nyei sic cuotv daaih yiem wuov loh naaic gengh zoqc nyei. Mv baac mv yiemc Ging-Sou yiem wuov Gong-Zoh Sou 16 zaang naaiv bun mbuo buatc cuotv mengh nyei oc. Naaiv naaic zoux hnyouv oc, se gorngv mbuo bieqc hnyouv weic haaix diuc goux loh nyei mienh hnangv naaiv nor naaic nor, mbuo bieqc hnyouv taux ninh eix leiz liuz naaic nyei ziangh hoc, naaic nyei mienh, naaic nyei mouz deic zoux hnyouv naaic. Jiez gorn hnangv nor mbuo buatc Baulo caux Silaa yietc gau ninh mbuo mingh daux gaux nyei dorngx oc. Ninh mbuo mingh taux norm laangz ninh mbuo mingh daux gaux dorngx. Maaih dauh nouh beiz nor, maaih dauh m'sieqv dorn nor, maaih mienv yiem jienv ninh. Mv dauh m'sieqv dorn nor, mienv yiem jienv ninh liuz ninh tengx mienh mangc maengc, weic zuqc mienv yiem jienv, mienv tengx ninh gorngv oc. Mangc maengc naaic hnangv nor nyei, mienv tengx gorngv oc. Mienv tengx gorngv liuz gorngv taux mienh nyei maengc liuz mienh bun nyaanh, mv dauh nouh beiz nyei ziouv duqv nyaanh. Bun ninh nyei ziouv duqv nyaanh camv gorx, Ging-Sou ninh gorngv oc. Liuz mv dauh nouh beiz oc, ninh, Baulo mbuo mingh daux gaux nor, ninh jiex jauv ninh buatc Baulo mbuo nor, ninh hnoi-hnoi ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, mv deix mienh se yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei bou. Mv deix mienh naaiv zoux hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei bou. Ninh mbuo, ninh hnangv nor gorngv oc. Gan jienv Baulo mbuo hnangv nor gorngv. Mv daaih gorngv ninh zoux hlang jiex bou, ninh mbuo zunh duqv njoux nyei jauv bun meih mbuo duqv muangx. Mienv hnangv nor gorngv oc. Maaih deix mienh gorngv, mienv hnangv nor gorngv naaic zungv longx haic niaa. Mienv tengx meih gorngv, gorngv meih naaic zoux Tin-Hungh nyei bou, meih zunh kuv fienx bun mienh duqv njoux naaic hnangv nor. Mienv yiem mv dauh m'sieqv dorn nyei nzuih hnangv nor gorngv cuotv daaih hnangv nor camv hnoi nyei oc. Ninh mv zeiz gorngv yietc hnoi hnangv, ninh hnangv nor gorngv ziex hnoi nyei. Baulo mbuo mingh daux gaux coc, hnoi-hnoi jiex jauv mv dauh mienv m'sieqv dorn zueiz jienv mangc maengc oc. Mienh jiex jauv daaih nor ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, liuz wuov nzunc hnoi nor ninh hnangv nor gorngv oc. Maaih deix mienh gorngv hnangv gorngv nor, mv baac zoux Tin-Hungh kuv fienx nyei mienh, zunh kuv fienx nyei mienh mv qiemx zuqc mienv gorngv zien fai mv zien oc. Weic naaiv oc, Tin-Hungh waac zien fai mv zien, Tin-Hungh waac gorngv jienv mengh nyei. Wuov nzunc hnoi nor Baulo oc, maaih hnoi nor ninh hnangv nor mingh jienv ninh hnangv nor zoux. Baulo dengv Yesu Giduc nyei mbuox hatc yiem naaiv dauh mienh nyei sin nyei mienv cuotv mingh maah! Ninh gorngv, yie dengv Yesu Giduc nyei mbuox hatc yiem meih nyei mienv cuotv mingh maah! Hnangv nor zoux oc, mienv ziouc liemh zeih cuotv mv dauh m'sieqv dorn mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, liemh zeih cuotv mv dauh m'sieqv dorn mi'aqv. Liuz mv dauh nouh beiz ziouc zieqv duqv ninh, nouh beiz nyei ziouv oc, ziouc zieqv duqv gorngv, o, ih zanc mienv cuotv mv dauh mienh, mv dauh m'sieqv dorn mi'aqv. Naaiv zoux mbuo nyei bou oc. Ih zanc mienv cuotv mi'aqv, ninh mv haih tengx mienh mangc maengc, mv haih nduov mienh duqv nyaanh aqv. Wuov nzunc nor mbuo kouv oc, mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo ziouc qiex jiez oc, liuz qiex jiez daaih liuz ziouc nyau jienv Baulo caux Silaa mingh zoux hlo nyei nza'hmien gox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv, mv deix mienh se yiem ninh mbuo Yiutai Mienh. Ninh mbuo mv hiuv duqv Baulo zoux Lomaa nyei fingx oc. Mv deix naaiv benx Yiutai Mienh. Ninh mbuo zoux yie mbuo nyei zingh lunc nzengc. Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh mbuo njaaux nyei leiz dorngc yie mbuo Lomaa Mienh nyei leiz. Ninh hnangv nor gorngv oc, zorqv mbuo mangc 21 yiemc, Gong-Zoh Sou 16 zaang 21 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv hnangv nor zoux oc, zuangx mienh tengx jienv zoux doqc Baulo mbuo caux Silaa. Wuov deix jien oc, camv nyei heuc baeng, baeng dauh ciev ninh mbuo lui-houx, zorqv ninh mbuo daaih yiem jienv dauh betv ninh mbuo lui-houx daaih. Liuz wuov nzunc hnoi longc biaav mborqv ninh mbuo, mv zaah haaix nyungc aqv, zaqc mborqv ei jienv deix mienh gorngv mi'aqv. Ninh mbuo lingc naaic mv zeiz hnangv nor, longc biaav mborqv ninh mbuo liuz, mborqv liuz ninh mbuo mv daan hnangv, yaac mbuox gunv loh nyei jien longx-longx zuov jienv ninh mbuo, mv deix mienh wuonx longx ninh mbuo nyei. Gunv loh nyei wuov deix oc, gunv loh nyei domh jien oc, 24 yiemc, gunv loh domh jien nyei waac, duqv waac daaih oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo zorqv hnangv nor, zorqv Baulo caux Silaa wuonx jienv oc, gu'nyuoz mv daan gorngv wuonx jienv wuov yietc qongx loh hnangv, mv baac aengx zorqv ndiangx daaih gapv jienv ninh mbuo nyei zaux, zorqv zaux daaih ndiangx daaih gapv jienv ninh mbuo zaux oc. Mv daan gorngv mv naaic taux ninh mbuo zoux haaix nyungc oc. Mv daan gorngv mv naaic taux ninh mbuo benx haaix nyungc fingx mienh. Haiz mienh gorngv hnangv nor hnangv oc, zaqc zorqv ninh mbuo daaih mborqv, zorqv ninh mbuo hoic, dorngc ninh mbuo ganh lingc, ninh mbuo ganh zuqc dorngc ninh mbuo ganh lingc oc. Mbuo buatc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zoux sic hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi nor liemh zeih oc, wuov nzunc hnoi ninh mbuo zoux haaix nyungc oc, ndaamv muonz nyei ziangh hoc, wuonx jienv nor maaih deix mienh hnangv nor, mbuo zunh kuv fienx oc, zunc mienv cuotv dauh mienh hnangv. Ih zanc zuqc mv deix mienh hoic mbuo, ninh mbuo zungv naaic taux haaix nyungc, zorqv mbuo wuonx jienv loh nor, mbuo guaix Tin-Hungh, mbuo gorngv ziex nyungc ngopv, gorngv ziex nyungc aqv. Mv zeiz hnangv nor. Zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh oc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ndaamv muonz nyei ziangh hoc, Baulo caux Silaa daux gaux yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziangh norm loh mienh haiz nzengc. Mienh bueix njormh meih baaux nzung ceng Tin-Hungh. M'deix mienh hnangv nor, zuqc mienh hnangv nor hoic, zuqc mienh hnangv nor mborqv oc. Zorqv ninh mbuo zorqv zaux gapv jienv ndiangx, gapv jienv zaux, mv baac corc haih ceng Tin-Hungh, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ziangh norm loh mienh haiz nzengc aqv. Goux loh nyei jien yaac haiz nyei. Heuc ninh mbuo mv duqv ko lo oc, mv baac ninh mbuo daaih baaux nzung. Maaih haaix dauh hnangv nor zuqc mienh hoic corc ndongc naaiv oix heiv weic ninh mbuo zoux nyei? Hnamv zaaic oc, ninh mbuo hnamv zaaic nyei mienh hnangv nor. Liemh zeih oc, mbuo nor, yiem wuov loh, mv daan hnangv ninh gorngv ninh mbuo yiem wuov loh baaux nzung ceng Tin-Hungh, yiem loh nyei zuiz-mienh yietc zungv muangx jienv ninh mbuo. Hnamv zaaic nyei. Liuz liemh zeih ndau dongz duqv seix haic, ndanc zuqc loh nyei gorn-ndoqv. Ndau, ninh gorngv ndau, ninh gorngv mv daan hnangv ndau ndanc zuqc gorn-ndoqv liuz, dauh dauh loh nyei gaengh nqoi nzengc. Naaiv mbuoqc horngh nyei sic wuov loh nyei, wuonx loh nyei gaengh ndau dongz oc, liuz gaengh nqoi nzengc, wuonx loh nyei jauv oc, nqoi nzengc mi'aqv. Zuangx zuiz-mienh limc yaac ndutv nzengc. Mv daan gorngv ninh mbuo longc limc ndoh jienv ninh mbuo oc, mv daan gorngv gaengh nqoi, mv daan gorngv limc ganh ndutv nzengc. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei sic yiem loh cuotv daaih nyei sic oc, mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Gunv loh jien nyie daaih ninh njormh jienv oc, zueiz loh mangc jienv oc, mienh ndoh jienv limc, wuonx jienv wuov loh oc, maaih jienv gaengh guon jienv naaic, mbuo zoux ndaamv muonz naaiv seix mienh baaux nzung ndaanc mbuo baac mbuo bueix njormh oc, zueiz jienv njormh zuov loh aqv. Liuz liemh zeih ndau dongz oc, liuz yiem loh nyei mienh gaengh nqoi nzengc, limc ndutv nzengc oc. Liuz zuqc hnoi gunv loh nyei mienh nyie daaih oc, dongh dauh gunv loh jien nyie daaih, nyie daaih buatc loh gaengh nqoi nzengc, laaic duqv zuiz-mienh biaux nzengc aqv. Mv bei ninh ziouc baeng ninh ganh nyei nzuqc ndaauv daaih oix daix ninh ganh aqv. Yiem wuov ginv lungh ndiev meih goux loh nyei mienh oc, meih mv goux longx, zuiz-mienh biaux cuotv oc, meih zuqc daic. Hnangv nor bun mienh daix mbuo fai mbuo ganh daix. Ninh gorngv ninh baeng nzuqc daaih nzopv ninh ganh oc. Mv baac Baulo huon norm kaatv gorngv, Hei, maiv dungx hoic meih ganh. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei. Hnamv zaaic oc. Naaiv hnangv nor yaac Gong-Zoh Sou 16 zaang 16 yiemc mingh taux 28 yiemc, jiex yie zunv gorngv bun mbuo muangx naaic hnangv nor. Hnamv zaaic zoux haaix nyungc ga'naaiv oc? Loh nqoi daaih mbuo mv biaux yietc dauh. Loh nqoi daaih mbuo mv biaux, limc ndutv nzengc mv biaux dauh. Ninh hnamv zaaic oc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc oc, hnangv nor dau nyei waac naaiv hnangv nor oc. Hnangv a'jang maaih dauh mienh nor, Yesu oc, liemh zeih dau wuov dauh mienh ndaangc. Yie bun mbuo mangc taux i dauh mienh naaic oc. Maaih dauh mienh zoux hlo nyei Yiutai Mienh naaic Yesu. Maaih dauh zoux, goux loh nyei jien naaic Baulo mbuo, naaic daaih dongh wuov joux waac. Mv baac mbuo mangc taux dau nyei waac fih hnangv nyei, zipv nyei mienh fih hnangv. Liuz wuov dauh mienh ninh hnangv nor naaic Yesu oc. Liuz Yesu liemh zeih dau ninh, ninh gorngv, Meih weic haaix diuc, jiez gorn oc, Yesu naaic taux ninh gorngv, ninh naaic taux fin-saeng, ninh gorngv, Yie hnangv nor zoux sai duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ninh gorngv, Meih weic haaix diuc heuc yie zoux baengh fim nyei fin-saeng? Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh baengh fim. Ninh oix bun mbuo mangc taux gorngv oc, yiem wuov Lugaa Sou 18 zaang 19 yiemc, Yesu dau taux wuov dauh mienh naaic, Yesu oix ninh zieqv duqv gorngv kungx Tin-Hungh ganh hnangv baengh fim fai longx nyei Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh baengh fim longx fai oc. Yesu oix oc, ninh gorngv taux, Yesu oix ninh zieqv duqv kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc haih baengh fim haih longx nyei. Yesu se baengh fim oc, ninh se longx nyei Tin-Hungh. Yesu gorngv, meih, ninh gorngv taux gorngv, ninh oix hiuv duqv gorngv oc, meih gorngv naaiv weic naaiv jienv gorngv mbuo, mbuo gorngv, O, mbuo heuc wuov dauh mienh zoux fin, heuc wuov dauh mienh zoux saeng oc, mbuo buatc taux. Mv baac wuov dauh mienh ninh hnangv naaiv gorngv fih hnangv, fin-saeng aac, baengh fim fin-saeng. Yesu gorngv, Meih hiuv zieqv duqv nyei, kungx Yesu ganh hnangv, hnangv naaiv nor. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh oc, Meih hnangv nor zoux duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ninh gorngv, Meih hiuv duqv deix nyei, meih hiuv duqv deix nyei, meih hiuv duqv leiz nyei. Leiz-latc hnangv naaiv gorngv oc, heuc mv dungx hienx auv, mv dungx hienx nqox, maiv dungx daix mienh, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx, oix zuqc tongx nimc diex maac. Mv deix yietc zungv naaiv benx cih cunx ndorqc dongh mienh mangc duqv buatc nyei. Meih zoux nyei sic naaic mienh mangc duqv buatc naaiv benx cih cunx ndorqc. Mv deix pou-tong nyei lingc, pou-tong leiz naaic, meih zoux nyei fai? Pou-tong nyei sic naaic. Wuov laanh mienh ninh gengh, mv dauh mienh naaiv ninh gorngv, ninh gengh bungx duqv laangc gorx. Ninh gorngv, O, mv deix naaiv leiz naaiv yietc zungv yie faix-faix nyei fiou taux ih zanc. Ninh gorngv, Mv deix lingc mv deix leiz naaiv yietc nyungc mv zoux, yie daaih zoux nzengc nyei. Mv baac mv deix lingc mv deix leiz naaiv mv haih njoux mbuo, ei nzengc mv deix lingc, ei nzengc mv deix leiz, mv baac haih nuqv taux gorngv mbuo benx zuiz-mienh hnangv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic benx orqv nyei mienh. Da'ziepc wuov diuh lingc oc, heuc mv dungx hanc, mv dungx mueic jieqv, mv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv wuov oc. Zeiz hnangv. Maaih haaix dauh mv hanc, maaih haaix dauh mv mueic jieqv, maaih haaix dauh mauv. Da'yietv mingh taux da'juov diuh lingc naaic, zoux mienh mangc duqv buatc nyei oc. M'deix naaic mbuo haih ngaengc jienv mv zoux duqv nyei. Mv baac da'ziepc wuov diuh lingc naaic mienh mangc mv buatc, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv. Baulo ninh gorngv, Mv deix zungv 10 diuh lingc naaiv nuqv taux gorngv yie zoux zuiz-mienh. Da'yietv taux da'juov naaic yie mv zoux oc, mv baac da'ziepc wuov diuh naaic yie hanc, yie mueic jieqv, yie mauv. Mbuo buatc oc, ninh zorqv jienv sou mingh oix daix sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh laaic duqv ninh mbuo zoux dorngc. Mbuo buatc taux naaic ninh hnangv nor gorngv, mv dauh mienh bungx laangc gorngv, O, mv deix mienh naaiv, mv dauh butv-zoih mienh naaiv, ninh gorngv, hnangv Faa^li^si mienh naaiv, ninh gorngv, zien leiz caux lingc naaic, mbuo buatc, ninh gorngv ninh naaic ei jienv deix nyei. Hnangv Faa^li^si mienh gorngv, yienc si tongh hau zungv yietc gouv 10 gouv fongc horc Tin-Hungh nor, ninh mbuo ei jienv nyei oc. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor? Naaiv naaic mbuo mangc taux nyei zien nyei leiz caux lingc naaic nuqv taux gorngv mbuo qiemx zuqc Yesu hnangv. Mv haih bun mbuo duqv njoux, mv gunv mbuo ndongc haaix ei, yaac mv maaih haaix dauh haih ei oc. Ging-Sou ninh gorngv yiem Siang-Ngaengc Waac zorqv mbuo buatc mienh mbuo hanc oc, dorngx hienx mi'aqv. Maaih haaix dorngx hanc jiex mienh? Yiem naaiv mouz dauh mienh oc, hanc jiex mienh nyei. Weic naaiv mbuo zuqc qiemx zuqc Yesu njoux mbuo oc. Haaix dauh nzorng gorx-youz oc, dorngx daix mienh, haaix dauh mv nzorng jiex mienh? Mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, mbuo mangc taux cing gorngv bun mbuo. Weic naaiv naaic mbuo mv haih ei lingc ei leiz duqv njoux. Kungx lingc leiz naaic nuqv taux mbuo benx zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc. Baamh mienh aeqv, fungc haih zanc-zanc ei oc. Naaiv laanh mienh ninh gorngv ninh ei naaiv deix lingc, mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv yietc liuz nyei maengc hnangv nor. Bun cing gorngv ei lingc naaic mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ei lingc naaic mv haih gorngv haih bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih security, bun mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv mbuo duqv njoux. Se gorngv meih ei jienv deix lingc, meih hiuv duqv gorngv ei jienv daaih lingc duqv njoux nor, meih haih zuqc naaic Yesu. Weic zuqc ninh hiuv duqv ei jienv naaiv mv baac mv haih duqv njoux. Weic naaiv ninh se gorngv, yie zuqc hnangv nor zoux se duqv njoux. Yesu gorngv deix lingc naaiv dongh pou-tong, dongh mienh mangc duqv buatc nyei meih zoux nyei fai? Dongh cih cunx ndorqc mangc duqv buatc. Ninh gorngv deix naaiv zoux nzengc nyei. Yesu haiz ninh hnangv nor gorngv oc, mbuox laanh mienh oc, ninh hnangv nor gorngv liuz, Yesu ziouc hnangv nor mbuox ninh gorngv, aengx maaih yietc nyungc. Aengx maaih yietc nyungc meih corc maiv gaengh zoux. Hnangv nor meih gorngv duqv naaic nyungc-nyungc meih zoux nzengc, aengx maaih nyungc meih mv gaengh zoux, oix zuqc mingh maaic nzengc meih maaih nyei ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh bun nqoi mienh jomc mienh. Hnangv naaiv meih ziouc maaih jaaix nyei ga'naaiv siou jienv tin-dorngh zoux liuz daaih gan yie oc. Naaiv dauh mienh hnangv nor, naaiv maaih deix mienh gorngv, ov, naaiv siang fai? Wuov laanh mienh haiz naaiv deix waac ziouc nzauh. Ging-Sou gorngv haiz naaiv deix waac ziouc nzauh gorx weic zuqc ninh butv-zoih mienh, butv-zoih haic oc. Lugaa Sou 18 zaang 21 taux 22. Yesu mangc buatc ninh hnyouv yiem haaix oc, ninh nzuih goiv naaic hnangv. Ninh hnyouv naaic ninh mv zeiz gorngv oix daaih hiuv duqv Tin-Hungh, oix gan longx Tin-Hungh. Yesu hiuv duqv ninh hnyouv nyei, weic zuqc ninh nyei hnyouv naaic oc, mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv haih dongh dangh zoux i dauh mienh nyei bou, dongh dangh haih zoux Tin-Hungh fai zoux zinh nyaanh nyei bou oc. Mbuo mv haih bun ninh mbuo i nyungc zoux ziouv yietc jauv. Weic naaiv zorqv mbuo mangc Matv^tai Sou 6 zaang 19 yiemc taux 21 yiemc ninh gorngv, Yesu mangc buatc ninh hnyouv yiem haaix nyei, ninh za'gengh, ninh mv maaih hnyouv za'gengh oix sienx Tin-Hungh. Ninh hnyouv yiem haaix hiuv duqv, ninh hnyouv naaic yiem ninh maaih nyei zinh nyaanh. Liuz Yesu buatc ninh maaih ga'naaiv camv gorx, Yesu gorngv, meih maaic nzengc meih ga'naaiv mingh, liuz bun mienh jomc mienh liuz, bun cing gorngv meih daaih lorz Tin-Hungh aqv. Naaiv naaic ninh aah, haaix nyungc dangv jienv ninh bun ninh mv duqv yietc liuz nyei maengc? Mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv laanh mienh oc, weic zuqc baamh gen nyei ga'naaiv, ninh maaih nyei zinh zoih dangv jienv bun ninh mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se mv zeiz siang-lingc oc bun mbuo. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh nor mv haih butv zoih fai sienx Tin-Hungh mienh mv haih Tin-Hungh ceix fuqv ziex nyungc fai oc. Yesu gorngv naaic gengh bun ninh mbuo mbuoqc horngh gorngv, ninh mbuo fingx naaic ninh mbuo sienx gorngv oc, se gorngv meih maaih ga'naaiv camv nor, Tin-Hungh a'hneiv meih, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox wuov dauh mienh oc, meih zuqc maaic nzengc deix ga'naaiv mingh, meih oix zuqc gan Tin-Hungh. Naaiv se mv zeiz siang duqv nyei, siang-lingc gorngv meih zuqc hnangv nor zoux sai duqv yietc liuz maengc oc. Mv zeiz gorngv meih maaic liuz meih ga'naaiv oc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih haih zoux nzengc nyungc-nyungc mv baac meih mv maaih hnamv naaic, zoux mv cuotv nyungc. Meih maaic meih ga'naaiv daaih bun nzengc mienh jomc mienh, mv baac mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mv hiuv duqv Tin-Hungh dongh hnamv Tin-Hungh dauh naaic, mv haih zoux cuotv nyungc. So naaiv naaic mv zeiz hnangv nor. Naaiv naaic mv zeiz gorngv maaih diuh siang-lingc. Zinh nyaanh aeqv, dangv zuqc ninh nyei jauv. Zinh nyaanh dangv zuqc ninh jauv, dangv zuqc wuov dauh butv-zoih mienh nyei jauv, bun ninh mv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih butv-zoih mienh haih goiv hnyouv sienx Yesu nyei. Mv zeiz gorngv Ging-Sou, Yesu gorngv wuov, butv-zoih mienh gauh aqc jiex bun ninh mbuo bieqc tin-dorngh guoqv hnangv nyei ga'naaiv cunx simv mbuic. Naaiv bun mbuo mangc taux ninh gorngv, mv baac yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc maaih butv-zoih mienh sienx Tin-Hungh nyei, mbuo buatc nyei. Zorqv mbuo doqc Lugaa Sou 19 zaang, mbuo buatc taux maaih dauh mienh heuc Saa^kitv oc, mingh lorz Yesu. Ninh yiem Lugaa Sou 19 zaang 8 yiemc taux 10 yiemc, ninh zoux dorngc nyei oc, ninh jaauv nzuonx nzengc. Ninh zieqv duqv zinh ndaangc naaic ninh siou nzou mienh, ninh pienx mienh, ninh jaauv nzuonx nzengc, ninh tipv ziex gouv nzuonx, maaih ziex nyungc ninh zoux nyei sic. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mv baac dongh wuov dauh mienh naaiv ninh naaic nor, Yesu hiuv duqv ninh hnyouv nyei, weic zuqc ninh zinh nyei jauv, ninh nyaanh nyei jauv dangv jienv bun ninh. Mbuo buatc taux Yesu gorngv waac-beiv wuov, ninh gorngv taux gorngv maaih miev siex oc, miev lomc daaih dangv jienv oc, zoux bun ninh mbuo mv haih hlo, bun nyim mv haih hlo, ninh nyim zaqc zuqc daic oc, weic zuqc lomc oc, siex daaih yiem jienv naaic. Mv baac mbuo buatc oc, i dauh mienh naaic fih hnangv nyei, mv baac dauh mv fih hnangv. Mv dauh mienh ninh naaic liuz Yesu gorngv mbuox ninh, ninh butv zoih gau liuz ninh za'naaic biaux mi'aqv, ninh soux-soux nyei mingh mi'aqv. Ninh za'naaic mv sienx Yesu, za'naaic mv duqv njoux ninh mingh mi'aqv. Mv baac gunv loz-jien oc, gunv loz-jien mbuo buatc taux jangx mbuo doqc taux oc, ninh buatc ndau dongz mbuoqc horngh nyei sic, laaic duqv gorngv mienh biaux nzengc mv bei, gunv loz-jien heuc mienh lorz dang daaih oc, dang daaih nzengc lorz dang daaih ziux mangc gaax, ziux bieqc Baulo mbuo wuov, buatc mbaatv njiec, ninh zuqc hnangv nor buatc ninh mbuo corc souv jienv wuov. Ninh dorh jienv dang tiux jienv mingh taux loh, buatc wuov deix yietc zungv loh mienh souv jienv wuov, weic zuqc ninh mbuo ziangh muonz haiz kuv fienx, ziangh muonz haiz nzung. Mv daan gorngv Baulo caux Silaa yiem wuov, yietc zungv loh nyei mienh yiem jienv wuov. Ninh tiux taux wuov mbaatv njiec Baulo nyei nza'hmien sin zinx nzengc oc, yiem wuov nza'hmien. Meih hnamv gaax, meih nyie dauh loz-gaengh nqoi mv buatc jiex, mienh nyei limc ndutv nzengc mv buatc jiex oc. Meih ganh maaih forv-zeih ndiux jienv meih, meih ganh maaih jienv forv-zeih limc ndutv nzengc, gaengh nqoi nzengc, naaic hnangv nor cuotv mbuoqc horngh nyei sic. Mv deix mienh ziangh muonz baaux nzung naaic hnangv nor, ninh mbuo nyei Tin-Hungh daaih tengx ninh mbuo oc. Naaiv hnangv nor nyei. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mbaapv njiec Baulo caux Silaa nza'hmien sin zinx nyienz nyienz nyei oc. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, ninh dorh Baulo mbuo cuotv daaih naaic gaax ninh mbuo. Buatc mbaapv njiec nza'hmien sin zinx nyienz nyienz dorh jienv ninh mbuo cuotv ga'nyiec loh daaih naaic gaax ninh mbuo, cuotv loh daaih ninh gorngv, Domh gorx aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv njoux? Mbuo buatc 30 yiemc wuov, Baulo mbuo dau, Oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, meih caux meih nyei zungv yietc biauv mienh ziouc duqv njoux. Baulo mbuo ziouc gorngv Ziouv nyei doz bun ninh caux ninh yietc biauv mienh muangx. Dongh naaic muonz oc, wuov norm ziangh hoc gunv loh jien dorh Baulo mbuo mingh nzaaux nzengc zuqc mborqv mun nyei dorngx. Nzaaux liuz gunv loh jien caux jienv yietc biauv mienh liemh zeih jiex wuom nyei leiz. Jiex liuz leiz, gunv loh jien aengx dorh Baulo caux Silaa bieqc ninh nyei biauv mbenc hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Gunv loh jien caux ninh nyei hmuangv doic za'gengh njien-youh haic, weic zuqc ninh mbuo ih zanc sienx Tin-Hungh mi'aqv. Gong-Zoh Sou 16 zaang, 29 yiemc mingh taux 34 yiemc. Mbuo buatc duqv cing nyei. Goiv yienc nyei maengc, sienx Tin-Hungh nyei maengc hnangv nor. Ninh buatc mbuoqc horngh nyei sic cuotv. Ninh mbaapv jienv sin dauh liuz, mbaapv jienv liuz mbuo dorh cuotv daaih, dorh cuotv naaiv loh daaih, zoux haaix nyungc hnangv nor, naaiv haaix nyungc sic hnangv nor. Mv deix mienh naaiv horpc zuqc zoux zaqc mienh, zoux ziex nyungc waaic mienh, ninh mbuo horpc zuqc biaux cuotv nzengc naaiv, zoux haaix nyungc ninh mbuo yiem jienv naaiv mv biaux. Ninh mbuo mbuoqc horngh gorngv deix limc ndoh jienv naaic ndutv nzengc, mv deix ndiangx an jienv mbuo zaux ndutv nzengc zoux haaix nyungc. Yie oix zuqc hnangv nor zoux sai duqv njoux. Weic zuqc haaix nyungc? Ziangh muonz ninh haiz Baulo gorngv kuv fienx mbuox loh nyei mienh. Ziangh muonz haiz Baulo zunh kuv fienx baaux nzung ceng Tin-Hungh yiem wuov loh. Yiem loh mienh haiz kuv fienx oc. Maiv hnamv gaax ninh mbuo mv mbuoqc horngh fai ninh mbuo doic dongz nyei fai oc. Haiz kuv fienx ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo Tin-Hungh hnangv nor njoux ninh mbuo. Naaiv hnangv nor, liuz wuov nzunc hnoi Baulo hnangv nor gorngv oc, mbuox ninh mbuo, oix zuqc sienx Yesu. Oix zuqc sienx Yesu oc. Naaiv naaic gengh za'gengh oc, ninh mbuo ninh oix hiuv, ninh mv zeiz gorngv naaic hnangv. Naaic weic zuqc ninh oix hiuv, mv zeiz naaic taux hnangv. Naaic weic zuqc ninh oix hiuv, hiuv liuz za'gengh sienx, sienx liuz za'gengh ei, ei nyei mienh maaih mbiuv bun cing gorngv ninh mbuo maengc yiem zoux nyei sic. Mv laanh mienh oc, yiem loh nyei jien nyei maengc gengh goiv yienc nzengc. Naaiv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo mangc taux hnangv nor, naaic taux Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor zoux sai duqv njoux, hnangv nor zoux sai duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic liuz hiuv duqv hnangv nor zoux zuqc duqv yietc liuz maengc. Sienx kaux Yesu, ninh mbuo gengh sienx Yesu, sienx Yesu liuz ei jienv zoux da'yietv nyungc oc, ninh mbuo zoux nyei ziouc wuom leiz mbuo buatc taux liuz ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yiem ninh mbuo maengc mbuo buatc taux benx mbiuv oc, goiv yienc nyei maengc gorngv ninh mbuo sienx Yesu. Weic ninh hiuv duqv oc, ninh se zuiz-mienh, ninh qiemx zuqc Njoux Ziouv, ninh zipv Yesu zoux ninh Njoux Ziouv, ninh sienx kaux Yesu. Naaiv mbuo mangc taux nyei sienx Yesu duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh nyei en oc, njoux taux ninh mbuo oc. Naaiv mbuo buatc taux naaiv mengh gorqv mbuo weic Tin-Hungh en mbuo duqv njoux, mv zeiz weic mbuo zoux nyei. Naaiv naaic hnangv nor, nyungc-nyungc mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en hnangv, mv zeiz mbuo duqv, mv zeiz weic mbuo ganh. Mv dauh mienh ninh zieqv dorh yiem wuov loh Tin-Hungh njoux en hnangv nor. Ziangh biauv mienh haiz Baulo zunh kuv fienx naaiv, mbuo maaih deix mienh mbuo dorh yiemc Ging-Sou daaih sienx dorngc mienh gorngv, O, mbuo sienx Yesu naaic ziangh biauv mienh sienx oc. Mv baac zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo mangc muonc deix naaiv ninh hnangv nor gorngv, dongh naaic muonz oc, dongh naaic muonz hnangv nor ninh gorngv, Baulo ziouc gorngv Ziouv nyei doz mbuox ninh mbuo yietc biauv mienh. Zoux ninh zunh mbuox yietc biauv mienh oc, yietc biauv mienh haiz kuv fienx. Mv daaih biauv mienh haiz kuv fienx hnangv, dongh muonz oc, wuov norm ziangh hoc oc, mbuo buatc gunv loh nyei mienh oc, ninh mbuo mv daaih hnangv nor, ninh zoux nyei sic hnangv nor, ninh liuc leiz caux Baulo nyei jauv, ninh mv daaih ninh nzaaux liuz hnangv, ninh mbuo sienx ninh Tin-Hungh, yietc biauv mienh haiz kuv fienx, mouz laanh mienh ganh zuqc ginv sienx. Mv zeiz hnangv mbuo mienh zinh ndaangc nor, o, dorh jienv daaih liuz fu'jueiv mv sienx, mv baac guaix gorngv deix jauv mv zeiz oc. Weic naaiv ih zanc mbuo hlo daaih mbuo nyei fu'jueiv mv sienx, mv baac mbuo laaic gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Sienx Tin-Hungh nor ninh mbuo maengc zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc. Mv baac weic zuqc zinh ndaangc mbuo dorh ninh mbuo gorngv deix waac liuz, yietc biauv mienh gorngv liuz fai ninh mbuo cuotv seix daaih yiem mbuo nyei biauv mienh, maaih dauh mienh gorngv, Yie maaih jienv yie daaih sienx Yesu nyei, daaih nyei fu'jueiv daaih sienx mingh lorqc. Weic zuqc mienh dorh ninh mbuo daux gaux liuz daaih tim Tin-Hungh mi'aqv. Ih zanc hlo daaih ninh mbuo mv lorz Tin-Hungh, mv baac mbuo laaic duqv ninh mbuo sienx nyei, mbuo gorngv ninh mbuo daaih duqv njoux nyei fai oc. Mv baac Ging-Sou mbuo mangc taux ninh mbuo maengc, ninh mbuo ziangh doix-diuc Tin-Hungh nyei maengc fai duqv njoux nyei mienh ziangh doix-diuc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou nyei oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mv haih gorngv mbuo duqv njoux mienh baamz jienv zuiz mingh. Naaiv Ging-Sou mengh gorngv zorqv mbuo doqc da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang naaic mengh gorngv bun mbuo oc. Naaic bun mbuo mangc taux wuov zuqc hnoi mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo, mbuo haih hiuv duqv cing gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic gengh sienx Tin-Hungh nyei fai mv sienx. Corc mv sienx nor mbuo longc ziangh hoc mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh kuv fienx, bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux ninh zoux nyei sic oc. Mv dauh gunv loh jien hnangv nor, ninh sienx liuz Tin-Hungh oc. Liuz zuqc hnoi ninh nzaaux Baulo mbuo zoux wuov zinh ndaangc dieh dauh mborqv oc. Ih zanc ninh zoux loh jien nyei mienh mv baac ninh tengx nzaaux ninh mbuo diqc daanx ninh mbuo mborqv nyei mbiuz. Liuz mv daan hnangv oc, Jiex liuz naaiv ninh gorngv gunv loz jien aengx dorh Baulo mbuo mingh hnangv nor, ninh mbuo mv daaih gorngv ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz hnangv. Sienx liuz Tin-Hungh ziemx wuom nyei leiz mi'aqv. Mv maaih yietc norm dorngx gorngv sienx liuz Tin-Hungh zuov ziex laaic lauh oc. Maaih deix mienh gorngv mbuo sienx liuz zuov ziex laaic lauh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv haaix dauh sienx ziemx wuom leiz? Janx nyei jiu-baang mbuo buatc oc, ninh mbuo maaih zoqc ziemx wuom leiz caux mbuo yietc jauv naaic, weic zuqc ninh mbuo haaix dauh sienx ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz mi'aqv hnangv nor. Mv maaih zuov. Gorngv mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, sienx Tin-Hungh naaic gu'nyuoz duqv goiv yienc oc. Ga'nyiec zoux nyei sic naaic mv maaih nyungc eix leiz cuotv liuz gorngv mbuo bun cing gorngv mbuo ga'nyiec duqv naaic, eix leiz gorngv bun mbuo gorngv gu'nyuoz duqv goiv yienc mi'aqv. Mbuo ih zanc mbuo daic oc, daic weic mbuo oix zoux nyei zuiz mi'aqv, mv baac mbuo ziangh weic Tin-Hungh bun norm fangx mienh mangc taux naaiv hnangv nor hnangv. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo mienh nor mbuo gorngv, o, ziemx liuz wuom leiz daaih maaih ganh nyungc sic fai? Fai gorngv ziemx liuz wuom leiz daaih yietc liuz duqv njoux fai oc? Mv zeiz hnangv nor. Mbuo mangc Ging-Sou, Gong-Zoh Sou mbuo buatc da'betv zaang da'juov zaang, sortv meih mv zeiz zien sienx oc, meih goiv ziemx wuom leiz hnangv, ziemx liuz wuom leiz zuqc mietc nyei. Corc mbuo doqc Gong-Zoh Sou da'betv zaang da'juov zaang mbuo buatc mengh nyei oc. Mv dauh Simon zoux faatv nyei mienh, mienh sienx Yesu ninh gorngv ninh sienx, mienh ziemx wuom nyei leiz ninh gorngv ninh ziemx wuom oc. Mv baac ninh longc ninh nyaanh maaiz Singx Lingh nyei qaqv weic zuqc ninh buatc Bide mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic. Bide gorngv, meih caux meih nyaanh zuqc mietc. Zuqc mietc nyei mienh naaic mv duqv njoux oc, weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mv zuqc mietc oc. Gorngv Ging-Sou gorngv zuqc mietc nyei mienh naaic, ninh mv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv bun cing mbuo mangc taux m'dauh mienh naaic, ninh nzuih gauh gorngv hnangv ninh mv sienx, ninh goiv zoux ziemx wuom leiz hnangv ninh mv sienx, weic zuqc ninh maengc mv maaih nyungc doix-diuc taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv setv mueiz nor, mv gunv hnangv baac Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, zinh ndaangc yie mingh zoux leiz-baaix, zinh ndaangc yie mingh zoux nyungc zoux nyungc weic meih oc. Yesu gorngv, dongh kungx ei jienv nyei Zaangc Diex zoux wuov deix, duqv bieqc tin-dorngh guoqv hnangv. Mbuo mangc Matv^tai Sou da'cietv zaang oc, ninh gorngv jienv mengh gorngv mbuox mbuo, mbuo haiz ziex nzunc ziex nzunc nyei haiz gorngv haiz gaux nzengc oc. Mv baac mv dauh mienh ninh naaic hnangv nor. Ninh nyei maengc hnangv nor, sienx Yesu oc, duqv njoux. Duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en oc, mv zeiz weic mbuo zoux nyei. Ziangh biauv oc, ziangh biauv mienh haiz Baulo zunh. Ziangh biauv mienh ginv sienx, naaiv mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv longx bun mbuo oc, bun taux ninh mbuo zoux die mienh oc, bun ziangh biauv mienh hiuv duqv Tin-Hungh, ziangh biauv mienh ginv sienx naaiv longx haic. Mv baac naaiv oc, ziangh biauv mienh ganh mouz laanh mienh ganh ginv sienx, mv zeiz gorngv domh mienh sienx weic fu'jueiv. Sienx liuz oc, ei jienv Ziouv nyei waac, ziemx wuom nyei leiz, ziangh biauv mienh ziemx wuom leiz. Mbuo buatc cing gorngv goiv yienc nyei maengc hnangv nor. Yie saauv bun mbuo mangc ninh gorngv ninh mbuo nzaaux nzengc dongh mborqv mun nyei dorngx. Naaiv yietc nyungc benx goiv maengc oc. Zinh ndaangc meih mbuonx jienv ninh oc, ninh zoux meih, ih zanc meih tengx ninh liuc leiz ninh. Naaiv goiv yienc nyei maengc hnangv nor. Ninh dorh Baulo mingh ninh nyei biauv caux ninh juangc nyanc hnaangx. Zinh ndaangc zoux mbuo nyei zuiz-mienh, ih zanc naaiv daaih caux mbuo nyei biauv zoux jien nyei mienh caux mbuo juangc nyanc hnaangx, bun cing gorngv maaih jiu tong. Ih zanc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo maaih jiu tong aqv, juangc nyanc hnaangx naaic maaih eix leiz gorngv maaih jiu tong oc, hnangv nor nyei. Liuz daaih naaiv ninh nyei hmuangv doic njien-youh weic sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv naaiv yietc nyungc mbiuv oc, maaih orn-lorqc. Weic zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh maaih orn-lorqc. Mv gunv mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc baac maaih orn-lorqc weic zuqc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou da'betv zaang mbuo gorngv mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv naaiv benx mbiuv oc. Mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic baac, maaih haaix nyungc kouv baac oc, hnangv haaix nor baac mbuo maaih orn-lorqc nyei, weic zuqc orn-lorqc naaic yiem Tin-Hungh daaih, baamh mienh mv haih zorqv duqv cuotv. Mv gunv maaih haaix nyungc hoic, maaih haaix nyungc yiem mbuo maengc fai oc. Da'faam nyungc, nyungc zeiv bun sienx nyei mienh oc. Hnangv nor mbuo ih zanc mbuo sienx nyei mienh hnangv nor oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv nyungc zeiv bun mbuo hnangv nor, mbuo buatc i laanh mienh. I laanh mienh naaic fih hnangv nyei, hnangv haaix nor zoux se duqv yietc liuz nyei maengc, hnangv haaix nor zoux se duqv njoux. Yie sienx gorngv mbuo naaic jiex nyei oc. Mv baac naaic liuz, hiuv duqv liuz, ginv zipv mv fih hnangv. Naaiv mbuo buatc fih hnangv nyei hnangv nor, butv-zoih mienh nzauh weic zuqc ninh kaux ninh maaih nyei. Mv dauh butv-zoih mienh ninh nzauh haic, ninh leih Tin-Hungh mi'aqv, ninh mv sienx Tin-Hungh oc. Ninh hnangv naaic liuz hnangv, ninh hiuv duqv dau nyei waac mi'aqv, mv baac ninh mv sienx. Mv baac goux loz jien oc, a'hneiv weic ninh sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, Ging-Sou naaic ninh gorngv daaih zorqv mbuo haih mangc Ging-Sou muonc nor, mbuo mangc taux mv dauh mienh nzauh leih Tin-Hungh mi'aqv. Mv dauh mienh a'hneiv weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz gorngv cou bouc nyei, naaiv lengc jeiv bun taux mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo maaih orn-lorqc, maaih a'hneiv yiem Tin-Hungh. Mv baac mingh leih go Tin-Hungh nyei mienh maaih nzauh nyei jauv, maaih kouv nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, Yesu buatc ninh nzauh haic gorngv, butv-zoih mienh aqc duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv, lorh torh cunx jiex simv mbuic corc gauh hungh heic deix bun butv-zoih mienh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv oc. Zeiz nyei, aqc nyei, mv baac maaih mienh duqv bieqc nyei. Yiutai mienh ninh mbuo sienx gorngv butv-zoih mienh Tin-Hungh ceix fuqv, ninh mbuo Yesu hnangv nor gorngv naaiv gengh zuqc gorngv ninh mbuo hnyouv mun gorngv mv fungc nyei. Naaiv da'hnangv gorngv Faa^li^si mienh nyei, hnangv jiex daic wuov benv oc, buatc benv nzueic mv baac gu'nyuoz naaic mbungv hnangv. Gorngv taux ninh mbuo naaic hnangv nor nyei, gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv naaic orqv haic. Ga'nyiec mangc buatc longx mv baac hnyouv orqv haic. Hnangv nor gorngv taux ninh mbuo, naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo laaic gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo daaih duqv longx. Ninh gorngv mbuo maaih naaiv dangv jienv mbuo. Naaiv butv-zoih mienh ninh laaic duqv Tin-Hungh ceix fuqv, haiz Yesu hnangv nor gorngv oc, ninh za'gengh hnamv zaaic, za'gengh aqc gorngv bun ninh mbuo mv fungc oc. Maaih deix mienh haiz Yesu hnangv nor gorngv oc, ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, hnangv nor naaic, hnangv nor naaic haaix dauh haih duqv njoux? Hnangv nor haih duqv njoux oc? Yesu dau, baamh mienh mv haih zoux lorqc. Baamh mienh ei lingc ei leiz naaic mv haih njoux ninh mbuo ganh oc. Mv baac kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih njoux ninh mbuo. Lugaa Sou 18 zaang bun mbuo mangc taux hnangv nor, 24 yiemc taux 27 yiemc. Bide gorngv, mangc gaax, yie mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc. Yie mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc jaa-dingh daaih gan sai-diex. Bide gorngv, yie guangc jienv nyungc-nyungc oc. Yesu gorngv, daaih gan yie maah! Ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo mbiauz nyei ga'naaiv, guangc jienv ninh mbuo laangz, guangc jienv ninh mbuo muoz-doic, guangc jienv ninh mbuo cien-ceqv, guangc jienv ziex nyungc daaih gan Yesu. Hnangv nor yie mbuo duqv haaix nyungc oc? Hnangv nor naaic, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh weic Tin-Hungh nyei guoqv guangc biauv fai auv fai muoz-doic fai maa fai fu'jueiv oc, naaiv se gorngv weic Tin-Hungh guangc ninh mbuo auv nyei aqv. Mv baac ninh mbuo zuqc siev jienv ninh mbuo nyei mv deix muoz-doic mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih ziex dauh naaic ninh mbuo mv zeiz gorngv guangc mv longc oc. Guangc daaih zuqc mingh zoux siev yiem jienv wuov. Mbuo haaix dauh maaih ziex dauh haengh douh oc, ziex norm deic-bung naaic ninh mbuo nyei nqox mingh zunh kuv fienx ziex hnoi ziex hlaax nyei, ninh mbuo auv ganh zuqc yiem biauv zoux ndeic zoux gong ziex nyungc. Se gorngv haaix dauh hnangv nor zoux, mbuo buatc nzuonx biauv daaih kouv gorx mienh, haaix dauh maaih nqox yiem biauv tengx ninh mbuo zoux ndeic zoux ziex nyungc oc, mv baac meih nqox mingh zunh kuv fienx oc, hnangv nor naaic yiem biauv mbuo duqv haaix nyungc? Maaih haaix nyungc duqv gauh longx oc? Tin-Hungh dau taux ninh gorngv yiem naaiv seix, yiem ih zanc mbuo ziangh jienv seix naaiv oc, yiem naaiv seix ninh mbuo duqv gauh camv jiex ziex gouv. Yiem seix naaiv mbuo duqv camv ziex gouv haaix nyungc oc? Mbuo mangc taux, jaa yie haiz mbuo gorngv wuov oc, jaa yie zueiz jienv naaiv haiz mienh gorngv, mbuo buatc ih zanc mbuo laaic duqv gorngv maaih biauv camv nor, mbuo haiz hnangv, maaih biauv camv yietc nzunc yiem duqv norm hnangv. Maaih deix mienh maaih biauv camv gorngv mv hiuv duqv naaiv zoux oc. Maaih cie camv yietc nzunc niouv duqv norm. Maaih lui-houx camv gorngv ziex yiemc, maaih yietc nzunc zuqv duqv yietc yiemc hnangv. Mv gunv maaih haaix nzangc mienh baac yietc nzunc cunx yietc nzunc zaux. Daaih zoux fih hnangv nyei, mv gunv lai-hnaangx buangv orv buangv nzengc, maaih yietc nzunc nyanc donx yietc donx nyanc fih hnangv nyei hnangv. Mv baac naaic mv maaih orn-lorqc. Meih maaiz duqv coux ndongc haaix jaaix baac meih mv haih maaiz duqv njormh. Maaiz duqv biauv ndongc haaix yaauc baac meih mv haih maaiz orn-lorqc nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv nyanc laaih maeng oc, zueiz jienv nyanc laaih maeng mv baac maaih horpc fim dongh eix gauh yaauc deix juangc jienv nyanc ngongh dorn-junc. Sorng mbuo mangc taux butv-zoih mienh oc, haaix zanc maaih sic, haaix zanc maaih jauv nyauv taux hmuangv doic, mangc gaax ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei fai. Mv baac mbuo mangc taux dongh jiemc nyei pou-tong nyei mienh mv maaih haaix nyungc zuangx lai daaih nyanc, maaih orn-lorqc horpc fim dongh eix, mangc gaax ninh mbuo mv maaih gauh njien-youh orn-lorqc jiex fai. Ging-Sou naaic gorngv duqv mengh gorngv mbuox mbuo mangc taux hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo, mv daan ih seix, ih seix mbuo duqv ziex gouv oc, duqv orn-lorqc nyei jauv, duqv njien-youh nyei jauv, duqv hnamv nyei jauv. Yie gorngv mbuox mbuo maah, zorngv mbuo zoux nqox mienh maaih auv oc, tongx nimc taaih mbuo naaic, jaaix jiex nyungc-nyungc dongh mbuo haih maaiz duqv nyei. Mbuo zoux auv mienh oc, zorngv mbuo maaih dongh nqox haih hnamv Tin-Hungh, haih hnamv mbuo oc, naaic jaaix jiex nyungc-nyungc dongh mbuo haih maaiz duqv nyei. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaic jaaix oc, duqv naaic naaic. Naaic bun mbuo mangc taux mv daan gorngv ih seix mv baac nqa'haav hingv yaac oix duqv yietc liuz nyei maengc. Mv daan ih seix duqv, nqa'haav hingv duqv yietc liuz nyei maengc. Lugaa Sou 18 zaang 28 mingh taux 30, Yesu mbuox ninh mbuo, siev weic Tin-Hungh naaic mv maaih haaix nyungc haih ndortv. Ninh mbuo mv daan duqv zipv camv oc, yiem naaiv norm seix zaangc, mv baac yiem hoz nqaang duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv. A'jang mbuo baaux nzung oc, mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv mbuo maaih Tin-Hungh nyei jauv. Mv maaih haaix nyungc beiv oc, duqv nzengc lungh ndiev. Yesu naaic gaax, duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh fai ndortv ganh nyei maengc naaic maaih haaix nyungc jaax-zinh? Lugaa Sou 9 zaang 25 yiemc ninh gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac ninh ganh zuqc mietc, wuov dauh duqv haaix nyungc maiv lamh longc. Mbuo buatc oc, maaih ziex dauh butv zoih gorx lungh ndiev mienh oc, zoux norm ga'naaiv mienh, lungh ndiev oc, naaiv butv zoih. Mv sienx Tin-Hungh oc, ninh zuqc mietc, ninh duqv nyei naaic maaih haaix nyungc maiv lamh longc. Naaiv yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Corc mbuo duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv oc, mv baac mbuo ganh nyei maengc zuqc mietc. Zuqc mietc naaic mv duqv njoux nyei mienh oc, zuqc mietc naaic ndortv deic nyuoqc nyei mienh oc, naaic maaih haaix nyungc maiv lamh longc. Yiem naaiv seix caamx baav oc, cietv betv ziepc hnyangx duqv caamx njien-youh deix oc, mv baac yietc seix yiem deic nyuoqc naaic maaih haaix nyungc maiv lamh longc. Mv maaih haaix nyungc maiv lamh longc oc. Butv zoih mienh duqv lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac ndortv maengc. Naaiv naaic hnangv nor mbuo hoqc taux oc. Butv zoih mienh duqv lungh ndiev mv baac ndortv maengc, zuqc mietc. Goux loh nyei jien oc, ninh duqv ziangh maengc, duqv orn-lorqc nyei maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo benx haaix dauh mienh? Naaic nyei waac fih hnangv gorngv, yie zuqc hnangv nor zoux se duqv njoux. Yie zuqc hnangv nor zoux cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo oix hiuv duqv hnangv haaix nor duqv yietc liuz nyei maengc nyei fai? Hnangv haaix nor zoux cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc? Hnangv haaix nor zoux duqv njoux nyei fai? Mbuo oix hiuv Ging-Sou maaih dau nyei. Ging-Sou gorngv meih mbuo oix hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor dau. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc, yiem Gong-Zoh Sou 16 zaang 31 yiemc gorngv mbuo zuqc sienx Yesu. Mbuo zuqc sienx Yesu oc. Sienx Yesu hnangv nor sienx oc. Yiem Lomaa Sou ninh gorngv longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu zoux nyei gong, mbuo ziouc duqv njoux. Mv baac yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov dauh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux Yesu mv zuqc mietc oc. Zuqc mietc naaic mv duqv njoux mienh, zuqc mietc naaic zuqc ndortv deic nyuoqc nyei mienh. Mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Mbuo ziangh fai mbuo zoux nyei sic oix zuqc doix-diuc dongh mbuo sienx nyei oc. Sienx Yesu nyei mienh hnangv nor nyei, mbuo zoux nyei, Ging-Sou ninh gorngv yiem Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv wuov nor zoux. Mbuo ziangh nyei maengc naaic oix zuqc doix-diuc, ziangh zoux nyei maengc naaic oix zuqc doix-diuc mbuo sienx nyei. Sienx Yesu mienh hnangv nor, sienx Yesu njoux waac naaic maaih eix leiz hnangv nor. Mbuo Janx nyei waac gorngv Yesu mienh naaic, mbuo mienh faan daaih naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuangv Yesu. Meih sienx oc, bun cing meih ziangh. Meih ziangh nyei bun cing meih zoux nyei. Goux loh nyei jien oc, mbuo buatc goux loh nyei jien sienx Yesu, liuz ninh sienx Yesu liuz ninh ziemx wuom nyei leiz. Bun cing hnangv nor, ninh sienx Yesu ninh ziemx wuom nyei leiz. Ninh a'hneiv gorngv nzaaux Baulo nyei diqc daanx oc, dongh mienh mborqv nyei, ganh dauh mienh mborqv mv baac ninh nzaaux. Liuz ninh a'hneiv gorngv zipv Baulo daaih ninh biauv heuc ninh hmuangv doic zoux daaih, bun ninh mbuo juangc jienv nyanc. Mv daan hnangv, ninh mbuo orn-lorqc yiem Yesu. Naaiv biux gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, ninh mbuo maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Ninh nyei maengc za'gengh duqv goiv yienc nyei maengc. Mv dauh mienh zinh ndaangc naaiv mbuo mangc mv jiex loh nyei mienh oc. Meih yiem loh, yie goux loh mienh zoux hoic meih, zeix meih. Mv baac buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem loh. Haiz mv dauh mienh weic jienv loh yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh, yaac zunh kuv fienx, yaac ndongc wuov a'hneiv. Gengh hnamv zaaic ninh hnangv nor zoux ninh nyei Tin-Hungh daaih njoux ninh, njoux ninh mbuo limc nqoi nzengc, yaac mv maaih haaix dauh loh mienh biaux. Yietc gau nor mienh biaux cuotv nzengc niaa, yaac mv mienh zungv biaux weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Naaiv naaic bun mbuo mangc fangx naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou mv gorngv muonc mv baac maaih hnamv gaax yiem loh nyei mienh maah. Ninh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic hnangv nor. Liuz mv dauh mienh nyei maengc naaic gengh benx goiv yienc nyei maengc. Ninh zoux sic oc, sienx Tin-Hungh daaih hnangv yienc mi'aqv. Mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh daaih ziex laaic lauh daaih dongh laanh mienh mv yienc. Sortv Singx Lingh jiez gorn yienc meih maengc naaic, Tin-Hungh jiez gorn yienc nor. Mv dauh mienh mbuo buatc ninh zoux nyei sic naaic, doix-dekc zinh ndaangc ninh nyei, doix zinh ndaangc naaic hoic zeix loh nyei mienh, ih zanc ninh tengx hnangv nor. Meih hnamv gaax maah, meih zoux loh nyei jien nyei mienh, meih hnangv nor haih tengx ninh mbuo nzaaux dongh mienh mborqv nyei, mv baac meih zoux nyiemc ganh zoux faix. Goiv yienc nyei maengc hnangv nor, meih nyei hmuangv doic maaih orn-lorqc. Zinh ndaangc maaih hmuangv doic lorqc mv hnangv nor orn-lorqc. Mv baac hnangv butv-zoih mienh nor, butv-zoih mienh, mv dauh mienh naaiv laaix butv-zoih daaih, laaix ninh zinh nyaanh dangv jienv ninh oc, bun ninh mv sienx Yesu. Ninh leih go Yesu, ninh nzauh oc. Ging-Sou ninh gorngv ninh nzauh haic yangh jienv jauv mingh. Yie naaic gaax meih mbuo oc, meih mbuo nyei maengc oc, maaih haaix nyungc dangv meih mbuo? Mv dauh butv-zoih mienh oc, ninh gorngv, Ziouv aah, yie hnangv nor zoux se duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu gorngv, Mv deix Ging-Sou nyei lingc meih ei nyei? Ninh gorngv, Yie faix nyei ei nzengc lorqc, haaix nyungc yie zoux nyei cuotv yie mingh nyei lorqc. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh, Meih maaih mv deix ga'naaiv naaiv camv gorx dangv jienv meih oc, maaic nzengc mingh daaih gan yie. Ninh za'naaic mv oix sienx Yesu mingh mi'aqv. Weic maaih nyei ga'naaiv oc dangv jienv mbuo, mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc oc dangv mbuo nyei maengc? Yie mv hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc oc. Mv baac mv dauh mienh maaih nyei ga'naaiv, ninh maaih nyei zinh nyaanh nqaeqv jienv bun ninh mbuo caux Tin-Hungh. Oc, miev lomc siex dangv jienv ninh. Meih hnangv yie gorngv nor, meih haih naaic waac nyei. Mbuo haih naaic Ging-Sou, mangc gaax Ging-Sou waac hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac oix zuqc zipv dongh meih naaic nyei. Maaih i dauh mienh naaic, i dauh mienh duqv dau fih hnangv nyei. Maaih dauh zipv, maaih dauh mv zipv. Maaih dauh mingh mi'aqv, weic zuqc mv zipv ninh nzauh jienv mingh mi'aqv, leih go Tin-Hungh mi'aqv. Maaih dauh maaih orn-lorqc, mv daan gorngv ninh duqv orn-lorqc, maaih hnamv gorngv zoux die mienh goux loh nyei mienh, weic zuqc ninh duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic nzuonx daaih oc, ninh nyei hmuangv doic duqv orn-lorqc fih hnangv nyei weic die zoux nyei gong. Naaiv hnangv nor jienv gorngv mbuo zoux die mienh, mbuo zoux nyei gong naaic hnangv nor. Camv nyei mbuo nyei fu'jueiv haih duqv haiz kuv fienx, haih duqv orn-lorqc weic zuqc mbuo zoux nyei. Naaiv naaic hnangv nor yaac zoux taux die jauv oc, bun mangc taux goux loh nyei jien nyei maengc bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en liouc njiec bun yiem wuov loh, yiem pou-tong jiex nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov loh cuotv daaih. Mbuo buatc taux mbuoqc horngh sic, mbuo gorngv, zoux haaix nyungc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic yiem wuov loh, bun gaengh nqoi, bun nimc nqoi, bun mienh haiz kuv fienx, bun mienh sienx Tin-Hungh yiem wuov loh nyei jien sienx kaux Tin-Hungh? Mbuo zuqc naaic taux mbuo ganh nyei maengc oc. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh liouc ninh nyei en njiec taux mbuo, mbuo nyei maengc? Zinh ndaangc mbuo yiem jienv Janx-Laauv deic-bung maaih deix ngorc daic aqv oc. Maaih deix zuqc win-wangv hoic daic aqv oc. Maaih deix mbuo zuqc biaux ndaamv muonz ndaav se zuqc biaux daic aqv oc. Weic mbuo buangh zuqc nyei sic ziangh hoc, Tin-Hungh liouc ninh nyei en taux mbuo nyei maengc. Mbuo zipv duqv ninh en daaih, mbuo maaih orn-lorqc nyei fai? Fai gorngv mbuo haiz mienh gorngv taux naaiv lorqc, mv baac mbuo hnangv butv-zoih mienh nor, mbuo mingh leih go Tin-Hungh nzauh mi'aqv. Mv oix daaih lorz Tin-Hungh. Haaix nyungc nqaeqv jienv mbuo? Naaic nyei waac da'yietv joux waac hnangv nor, yie zuqc hnangv nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc. Yie zuqc hnangv nor zoux se duqv njoux. Dau nyei waac oix zuqc sienx Yesu. Sienx Yesu nyei mienh oc, sienx maaih eix leiz gorngv sienx ei, ninh mbuo nyei maengc maaih mbiuv. Oc, hnangv dauh goux loh nyei jien nor, goiv yienc nyei maengc naaic maaih mbiuv bun cing mbuo mangc gaax. Ninh hnangv haaix nor zoux, ninh hnangv nor ziangh goiv yienc nyei maengc hnangv nor, ninh ziangh doix-diuc taux ninh nyei sienx nyei jauv. Mbuo sienx nyei oc, mbuo ziangh nyei oc, oix zuqc benx doix-diuc nyei jauv.